Ҫулсерен Мускавра ылтӑн кӗркунне агропромышленность куравӗ иртет. Кӑҫалхипе ӑна 24-мӗш хут йӗркеленӗ. Ял хуҫалӑх тытӑмӗнчи ҫитӗнӳсемпе, ҫӗнӗлӗхсемпе паллаштарас тӗллевпе унта тӗрлӗ предприяти хутшӑнать. Унсӑр пуҫне пленарлӑ сессисенче малашнехи тӗллевсене уҫӑмлатаҫҫӗ. Раҫҫей Федерацийӗн Правительствин председателӗ Михаил Мишустин, ҫӗршыври ял хуҫалӑх министрӗ Дмитрий Патрушев усламҫӑсем, ӑслӑлӑх ӗҫченӗсем апат-ҫимӗҫ хӑрушсӑрлӑхӗ ҫинчен калаҫрӗҫ. Ылтӑн кӗркунне курава Чӑваш Енрен те сумлӑ йышпа хутшӑнчӗҫ. Юпа уйӑхӗн саккӑрмӗшӗччен Мускавра ҫӗршыв шайӗнче иртекен «Ылтӑн кӗркунне» агропромышленность куравӗ иртет. Апат-ҫимӗҫ хӑрушсӑрлӑхне халалланӑ пленарлӑ сессире тыр-пул, тип ҫу, сахӑр, аш-какай, пулӑ тата ытти таварпа ҫӗршывра пурӑнакансене туллин тивӗҫтерни ҫинчен калаҫрӗҫ. Вырма ӗҫӗсем ӑнӑҫлӑ иртнине палӑртаҫҫӗ аграрисем. Пилӗк ҫул каялла Раҫҫейре 135 миллион тонна тыр-пул пухса илнӗ пулсан, кӑҫал ҫак кӑтарту 140 миллион тонна таран ҫитме пултарать. Раҫҫей Федерацийӗн Правительствин Председателӗ Михаил Мишустин палӑртнӑ тӑрӑх, агропромышленноҫри рекордсем Раҫҫей Правительствин, регионсен, ҫак тытӑмра вӑй хуракансен пӗрлехи ҫитӗнӗвӗ. Федераци бюджетӗнчен ял хуҫалӑх тытӑмне аталантарма 280 миллиард тенкӗ уйӑрнӑ. Ҫак кӑтартӑва 35 процент таран ӳстерме палӑртнӑ. Техникӑна ҫӗнетесси, агропромышленность енӗпе вӗрентӳ тытӑмне аталантарасси пирки те калаҫрӗҫ пленарлӑ сессире. Мускаври «Ылтӑн кӗркунне» курава хутшӑнакан Чӑваш Енри ял хуҫалӑх министрӗ Сергей Артамонов, республикӑри предприяти ертӳҫисем те ҫак ыйтусене сӳтсе яврӗҫ. Выставка вӑхӑтӗнче удобрени сутакан тата тӗрлӗ техника сутакан предприятисемпе соглашенисем ал пусрӑмӑр. Ку соглашенисем ӗнтӗ вӗсем пирӗн ял хуҫалӑх предприятисене вӗсенчен техникӑна илнӗ чухне ҫав республика пулӑшнисӗр пуҫне тепӗр 5% скидка тума май парать ҫак соглашенисем. Ҫавӑн пекех калаҫса Ростельмаш организаципе ҫитес вӑхӑтра вӗсем республикӑра сервисный центр туса хумалла. И ҫавӑн пекех ӗнтӗ Фосагро компани вӗсем удобрени сутакансем хӑйсен пысӑк логистический складне, удобрени упрамалли складне илсе килсе пушатса упрама пултӑр тесе ӗнтӗ тоже ҫитес вӑхӑтра ҫур участокӗ тупса ҫавӑн пек логистический центр туса хурасшӑн.